Husni ngomong jama Shirley, jama Shirley dipersilakan. Ya, terima kasih jamaah Sandi. Lagu seterusnya Ramuan jamaah Ibu Ketua ni HR Kapan. Jamaah Ibu Ketua ni persilakan. Ya, terima kasih sama Ibu Ketua ini. Lagu seterusnya kamu sama Urusan sama Urusan di Persilakan. Ayo Urusan. Nah, semua ibu-ibu keluarga. Thank you. Dipersilakan. Cek. Pemusik-pemusik kita. Ya, mulai usia 16 tahun lalu tunggu orkes. Tahun 59, mak hajo bangi itu turun putih sini ini. Luar biasa. Memang orkesnya sarana silaturahmi, sarana hiburan. Berarti luar biasa. Kita ngapa ya kamu meninggal ini aja pidong langsung dompet. Lalu ke sana. Terima kasih. Kembali ke MC. Ya, terima kasih jamaah ketua di Bumi Skala ya. Lagu seterusnya yang mau jamaah Minaboy Ramja Turga. Jamaah Minaboy Ramja Turga di persilakan. Ya. Ada pulang. Nah, jadi ram tiga-tiga jamaah. Ya, terima kasih. Itulah lagu terakhir Grup Sukamuke Musik. Tidak maaf gitu kesalahan ataupun tata cara nih. Ya mau sisi. Sinyal ni mamo ni. Sinyal na. Di mo kaya jadi ya. Macam keti jalip khas. Harap. Siaran langsung langsung. Yo malagi mo tuk tenong ay. Oh, lagi mo kenong ay jadinya. No, jo lang jadi tenong kalau jadi. Ini juga LFT ya ni dang sundang-sundang kaya ka HP. Penuh pada hadap ko ni. Nah iya. Oh, enggak jema. Paket mau mangedok. Ane loading sa. Paket kue ada belah tuh. Jadi mau ayahnya beli paket teh. Penasaran. Usia 16 tahun Pada dia. Jadi kau hari jadi lah. Maka, maka. Kok ada sampai muka. Ini gangguan muning enggak? Mau ya. Tapi lah walaupun ada makongan lihat di jempol jadi kan? Jadi. Viola Raja Penawi. Iya, walaupun aku lihat jempol. Main biola atau Jauh adanya aduh. Nanti kau kena ngelepon, Semua kau kaya. Ini kau kan nontonnya mau. Ini kau kan nontonnya mau. Biar dia. Bas nangilo tolong Dia dah dia di sana. nang roll. Rintan Bang Bang Reki. Intro pembuka. Lagu perdana di season kedua bersama Abang Madon. Hancur duniaku ini mati di bumi cinta. Diriku jaga jasilamu sambut sayang kasihmu. Oke, terima kasih, kembali ke MC. Untuk lagu Sekatong Minang Wai Raja Kabung lagi Wal. Ayo. Sampai jumpa. Lagu Sayang Katong Udo Irfan. Terima kasih. Untuk lagu Jakarta, Bang kau minang wangi ramya Sitanada. We beramadan we. Oh, sikap ayah jadi nak joget. Ayo. Joget pai. Kama tepong ya permainan itu tumbai. Olahraga, woi. Si Yaya, Ija, Linya. Gagawan dari Ci. Ija Cik Yaya, cakap mik panggung. Kakak resolusi ini. Kurang ngelak biasa nih kalau mati WC. Bila harus lupa. Standar. Pai na po agaikan dalam kolam.